lamsogo khajani takokte bukuk sungno phaji senglam ba kathani kok tang satang ne khana lainai 1 Peter chapter 1 ni verse 13 ni simi 25 oro kok bokrok sejak tongo kathar ke tongdi phaji seng khana lainai hake tabuk samung khlaina bagui bukhano krak khe tondi sisawui tongdi Jisu Kristo nukjak phuru norok khairok jakna no khatung sugui tongdi kok khananai bwsa haike kaitoni kok khanadi norok mungsapano sia phuru musungma teitai ta tongsidi ahai wngyawi norok no ringnai kaitor kathar wngma haino norok bo bebagono kathar khe tongdi elembago hai hinai sawo ang katharba norok bo kathar wngdi jotono mukhang na sigyawi samung khlai teino bus thumnai kaitono suri sanphuru norok bono apha hnoi hno aboni bagino norok o sungcharo tonglang sak bono kiriwi tongdi norok ni susu songni sakni manui phaimani a mungsa chugya tongmungni yakni norok no phiokna bagui tamo rujak kha abo norok sawi mano abo rangsak ruphai hai omonai maniya norok kristoni thui kaham bai phiokjak kha bong kha khait grei mera busa kaham o sungsar snamjagya sinino bo kaitor bai chongjak phia o molpaina nogo norok ni bagui phunukjak kha bono kuthuni muthangui tisawi sung sasa khlainai kaitono bini bisingtino norok poito khlaio aboni bagino norok kaitono poito bo khlaio khabo khatungo norok tabo phalani bisingtui kok kubuino khanama bai norok ni bukhano kufur khlaiui norok ni kristan takhokrono kaham ke hamjak khaba norok kising norok khanangui hamjaklai sukdi norok kaitoni tong phlainai kok kathang bai asai phikha hakhe norok ni phathui blangya bo wngkha thangblangse elembago hai hinui sama hai bebak bororok no sam hai borok kotor wngmani abo sam bubar hai sam thuyo bubar krayo phiaba subrani kok mol brum brum no tongo o kok wngkha norok ni thani pirmani o kothoma kaham kaitoni elama kathar khanamani joto khanai tongnai takoktai bukuk songno kaitor hamari kuplung kheri thung amen